Goeie. Fryslân hat hast fiif nije deputearren. Ja, we hearre neat fan de petearen, want nim fan my oan, dy politisy dy moatte aanst allegear op fakânsje, dus dy sette de kommende wiken noch wol even sok. Hoewol, ien fan dy nijen dy moat opsadele wurde mei de neilittenskip fan Avine Fokkens. En ik tink dat dy portefeuille hieltyd hinne en wer oer de tafel skood wurdt as in fiis pornobledsje. It is net mear as allegear útsprutsen en net wiermakke ferwachtings. Foarop fansels de Lelylijn. It is hjir al meardere kearen útlein wêrom at dat neat wurde sil. En ik sjoch al yn gedachten dat Matthijs de Vries aanst yn Brussel stotterjend útlizze moat wêrom at Friezen nei Hamburg wolle soenen. En dat we yndie gjin huzen mear hoege, want we ha djoere spul al ferpatst oan de Hollanners. In jier lyn ha we hjir Avine lokwinske mei it feit dat se bedriuwen ree fûn hie om mei te beteljen oan de ferbreding fan de slûs yn Koarnwertersân en dat har partijgenoaten yn Den Haag dat net nedich fûnen. Fryslân moat dus betelje foar bedriuwen út oare provinsjes. It is in rare konstruksje. Ik soe de úteinlike kontrakten graach ris út har laadsje helje, want wat soe dêr dan yn stean? Mar it hoecht net, want der is no ûntdutsen dat de fargeul nei de slûs, dy't ek djipper makke wurde moat foar dy útwrydske skippen, dat dy te sâlt wurdt. Der komt dan hieltyd by elke skutting in kwak sâlt wetter de Iselmar yn. En de Iselmar is ek foar ús aanst it drinkwetter. It iennige foardiel dêrfan is dat der gjin sâlt mear oan de jirpels byheakke wurde hoecht, want dat sit dan yn it wetter. It is te hoopjen dat de kolleezjefoarmers meilijen mei har opfolger ha en har hiele neilittenskip yn de prullebak smite. Fryslân moat lytsskalige rekreaasje ha, sizze de oare partijen yn de Steaten al. Lit dy bedriuwen om de Iselmar hinne mar bouwe op de skaal fan dy mar. En as se grutter wurde, dan bestelle se mar in kraan fan Mammoet of sa. Dy kin dy skippen dan wol spektakulêr nei de ien of oare haven bringe. En as se dan farre kinne, dan kinne se ús moai meinimme. Miskien wol nei Hamburg, dan hoecht de Lelylijn ek net mear boud en betelle te wurden.